ditaba tse pedi fela mona, e monate le bohloko jwalo ka ha ntate Pakwanyana sa boletse. Batho ba ne ba nahana hore ha re shwelwe, athe le rona re ntse re etsa jwang? Re ntse re shwela. Ka selemo se seng ke hopola ho na le memo ke ntseng e bo rapella, jwale ya ba wa hlokahala mme ya ba ke tlo tla kella o Maraka Apostola mona mo kana sekolo mo ke ntate Modimo ke a nkisa tjena e ke ba ntse ke rapella motho mona shwa jwale a shwa wena o nana motho o no mo fodisa ka lebitso la hao e ne se ka lebitso la ka e ne le ka lebitso la ka la Modimo jwale a Modimo motho a bokile a tsamaile o hlonametse jwale bo mpolela ka motho a bitswang Jonas a ne a hlonamile monyako a sa o lema ya ba tabele ya nkena ka nka hlong ka mona ya ba ke a utlwisisa hore motho ha a kula mono jwale ke mo rapella a fola o fodisitswe ke Modimo mme re a leboha ha fodile empa ha a shwele o etswa jwang wa epeka motho ya jwang jwale re na le morwetsana e mong a neng a lokela hore a tle ka sekolong ka mona sena se seholo a moetswe ka moo jwale ha ntse a ithusetsa hore a tle ka sekolong ka mona ya ba wa hlokahala mme a bolawa ke ntho e le mofela ya hore o ne a ruile swahlehong mona jwale a sa bile a ruile le sefuba sena kaofela se ruruile jwale o la iswa ka o ebile ya bobedi a na le kgwedi tse tharo fela ka raputio eno ya Yesu ka mona o no so be le tema efe kapa efe eo a nang le yona ya ba motho ya jwalo o ya hlokahala re tlo mo boloka ka la 4 la Oktobere e tla be le ha a bolokelwa bakeng sa Yesu mane se bitswang Hapulo o Tsikwane kapa Tsikwane Hapulo o tla ba bolokela mo ntse le baka tse tsa Yesu tse tsa kgonokwana mme puto yane ya bolona e ka lerile e tla tshela le mosebetsi o ka matla a maholo haholo ke e fete ka potlako haholo eno o ka jeno ho na le monna e mong e ne ka la puto ka bona ya ba o inehela ka mora bono ya ba o re nyamella ntho e telele haholo nako eo a hlahang o sa ile bola bosupa ba babedi fela ke hopola la bosupa la pele ho na ba thabile haholo lena la bobedi a se ka thaba haholo a fumana hore la no pheuwe lena a fumana hore a wa phewa pisa dibile mo a re banna we e seng ke pile ke sa ja jwale e be ke fumana dijo di le siyo empa e bomme ba tlola go bona hona o tla etsa jwang a tona ke tla ba dumedisa la ho qetela ka mora nakonyana fela ya ba ruka o se a tsamaile ena o bolokwa ka jeno ha ke feta moo ditaba tse monate tseo ke le tshwanetseng tsona ke tsa hore Modimo o ekeditse kereke ena setjhaba sa Modimo re se re nametse mokgotlo jwale mokgotlong mona mo se re nametse teng re sebakeng se bitswang Tloloetsane Thajana ka ntate ya bitswang Ronko Paulusi Sedikane wa Mofokeng ya ileng a dumela ho utlwa kgoeletso ya hore ha ele mona o batla ho sebetsa le rona ka boemo mono ba hore e ne e le mo areka bishopo wa puto ya habo jwale a utlwa kgoeletso ena ya hore ha o tla kwano kerekeng ya setjhaba sa Modimo rona re tsebe motho a kolobeditsweng le a sa kolobetswang a fela a sa kolobetswang ke rona mme a ananela taba eno a theoha a ya ka makgalabeng ka mono e ne le ka la botshelela lane la ho feta mme a qeta ho phetha hohle ho lokelang a ba lokela hore a
a kene dithupelong tsa gore na kereke ya setšhaba sa Modimo ne e sebetsa jwang, mme maoba ba ne ba le phuthelong ba kopane. Kajeno lena ke phatlaladitswe ke bona gore e fela ba sebeditse hantle kajeno ba kopane. Jwale ebile o nthumelletse setsha sa kereke gore se teng fonofonong ena ka ena gore ntate Thabo e re thabileng morena le lekgotla la ile a sebetsang lona le a ba mobu ba se ba re abetse mobu o bitswang wa kereke ya setšhaba sa Modimo Mokgotlong mona. Lemong se tlang ka February ke hlwa ditaba tsena ke le ba bona ka teng ka Mokgotlong. Jwale ke bona Mokgotlong e tla ka lebelo le phahameng haholo ka nnete ke boka Modimo tabeng eno kore e potlakile ka re e re na e ntse e dietseng. Bomme ba ka mono maoba mona ke ha ba se ba kopane mono ba re kgale Mokgotlong mona re ntse re solla fela re ntse re utlwa masigo mono gore ka re dintho di a etsahala. Basadi ba masigo mono ba ikopantse ba teteane ga ba hlaole ba fokallane. Jwale le rona mona re rata gore re sa ba hlaola re fokallane neng kapa neng, mme ma re itumetse le kana la utlwa bua taba e nngwe e bohlokwa hampe a re hela ho sona le basadi bao ke ba kotseng ba ka bona ka Mokgotlong tabane, mme re hlokomele ba ska ba tuma ho feta rona. Ka nnete ke tse monate tseo ke le tshwaretseng tsona. Modimo a boko haholo a tokiswe a ne le thoriso. Amen.